Guys, kembali lagi dengan gua. Ini gua agak butan aja sih, tapi gua ini hanya masih bisa buka lautan kota. Dah, bang. Level berapa baru gua bisa ngedapatin arwana perak? Level pancingan maksudnya. Ya? Gua tadi lihat arwana perak kemarin sampai 2 kali memang. Memakai tes pakai percobaan kelinci ikan kecil yang biasa-biasa aja. Dan tidak siapa sangka langsung ada arwana perak sini. Ada, apa itu Ada itu ikan tadi sampai gua ada arwana perak. Please, gimana caranya Ini gua sampai harus level berapa nih? Tunggu. 47 gua punya itu. Untuk gua bisa mendapatkan pink marlin. Ya guys ya. Pink marlin tuh untuk gua punya misi tuh. Nah, biasanya gua itu pergi kembali ke pot lagi. Ya, gini aja. Ya, segini ya, pas gitu aja. Dan gua harus beli ini sudah. Dan saya juga jangan lupa memakai minum. Nah, karena sudah 47 langsung kita mancing mania. Dan saya ingin mendapatkan itu pink marlin. No, please, ada pink marlin. Yes. Nah, ini misi gua yang dapetin pink marlin. Ini gua harus ambil terus sampai dapat, harus ambil Adelie penguin. Jangan lupa Adelie penguin juga itu. Adelie penguin itu level 2 pancingan cuy. Dapetinnya pakai minum. Makanya harus fokus untuk dapat itu. Gua tuh sengaja pakai ini untuk dapatin ya surnat I will coming. Ini gua gabut sih. Ya pas lagi naik. Di mana ya ya langsung aja kita di sini, pas sini aja atau ya di sini aja. Gua harus butuh dia. Goblin kemari. Wah, ini elu. Goblin kemari. Goblin, aku ingin bertemu Anda. Goblin kemari. Aku ingin bertemu Anda. Itu dia di depan mata gua Oke, begini aja, segini pas. Ya, gitu aja. Nah, nantinya ini pas. Nah, dia di depan mata gua tuh tadi. Oke, gunakan umpan lagi. Karena tadi Jesus Christ enggak ada dapat sama sekali itu orang. Nggak boleh. Orang nggak mau misi nggak boleh. Goblin. Gimana Anda? Nggak ada dapat sama sekali itu gua. Oke, atau di sini aja. Oke, fokus.
fokus. Yes, dapat dia. Ya. Paus pembunuh. Nah, itu yang paling saya jengkel. Tiap bertemu orang itu langsung gue metal memang. Jual. Salah. Ini force. Mana nih petani? Nah ini laut kuno. Gue nggak suka sebenarnya. Butuh internet. Ya. Iklan Roblox ini lagi. Gimana caranya weh? Oke, gue berada di laut kuno tuh. Ini gue suka sekali karena ini udah kayak casting away cuy. Langsung aja mancing nih ya. Wala, Jesus Christ amat gua. Jesus Christ. Gua lupa karena gua tadi pakai minum. Nah, gua langsung aja mancing ke tesan. Ini adalah tes gua sebenarnya. Jika gua lihat ada busa shark, itu pasti ambalan gua. Tapi nggak bisa. Nah, ini ada dolphin tuh. Dolphin. Wih, warna perak. Langsung aja kita kemana? Ayo kita cek lagi. Memakai melamun ya famous. Untung hiu nggak makan gua. Ada tuna tuh. Gua nggak mancing tuna cuy. Tapi ya salah. Dolphin siapa yang mukanya segini ya? Oke, gua ini make langsung aja kita mancing mania ya, itu pas. Nah, di situ gua langsung mancing. Karena ini penguji coba gua cuy. Lah. Oke, sekarang gua butuh perm bodoh itu untuk uji coba bukan perm ya. Masalah perm gua males. Oh iya, gua tinggal cek. Masalah perm banyak weh. Banyak permnya weh. Bikin sakit hati aja weh. Itu 20 lagi. Walah. Jual. Dah gua mau butuh minum sedikit. Nah, untuk ceknya tuh. Supaya hindari orang-orang setan itu. Please, lu jangan makan. Sini aja. Jangan makan lagi, guys. Gua ini orang Manggarai, cuy. Nah, tapi gua mau cari busa shark. Bodoh. Nah, ini lagi. Udah dapatkan emas. Bang, kalau bagaimana cara dapat yang Paus Kaisar Ancient ini, Bang? Oh, ini gua punya usaha untuk menetaskan, cuy. Nggak panggil. Dan dadah, selamat tinggal.